Aru achikloni bhai Krisher Kebani dong mukak police station ke parlo lang hinai thiadung goroi maria long ahir ingtangrak pen Tata Nation kachingkoi. Bangso Tata Nation garia number AS02AN7622 manja pen ke bang bomahu driver bang men amek kamek ipen ajoksi ahir ingtangrak pen kachingkoi lo. Bangso Tata Nation agari kedam jilake nagong ansi paleji pusi driver abang than pachini dun. Lapenno namat ke dongmukak police station atum pensi bangso kachingko Tata Nation agari ciparedeng ponlo. Lasidon atum gari kevek kacilang paminangji akenang so. Lapen gari te warve aprang methang apran sita me cilang pami pensi damnangji. Athe komentu aportong kisung ke phojine thangta chiputhek the. Athe kisung ke itum aprang si nang hongko. News Text Report TK News. Gari motor bike lapen cycle doan arna maphan kahodai pon. Lakhang ko rapon nilip MEC constituency ka parlo rechomili amonduli along adon tinagari mate motor bike lapen cycle doan dangni agari dangpri agari doan ni bhai Krisher Keb bhomkruani hempujisu arna maphan kahodai arni paman pon. Bangso amaya long Rechomili Baptist Church Apostol Joining Dependency Kardoma Jaimek pachun pon. Kardoma Jaimek chengchia prang Bible lang ponsi arna malam kachithan pajir mi pon. Lapen laso aphi ke do anagari motor hempuji suarna maphan arna mangno podai pon. Lapen gari mesen pen kevek long pamit hek chia phan lapen asara kisung pen kachitong tede chia phan. Business pen chenglok mesen pen kachuklem chudamlong pamit hek chia phan arnam angno ahir chumi chuhang pon. Bangso amayalong monduli ke ja tum doan members ke doan chitong pet pensi mesen pen Kardoma Jaimek pachun pon long. Chuke hola pen Philip Tiso report TK News. Phía kênh của tôi